Бөгөнгө уйындың темаһы Мостай Кәрим. Ә, ул контактта Урал Каримов дип язылган. Мин кисә генә аның хатын алып куйдым. Эй, алйот, бүген һин алйот. Ул бит икенсе Каримов. Хәлил дуҫтар, онотоп киткәнбеҙ. Ғәфү итегеҙ, зинһар. Бөгөн Данияның тыуған көнө. Һәм беҙ уға һүҙ бирәбеҙ. Был сығышта хатта биш һүҙ бар. Эй, нишләп мине гел генә оятҡа ҡалдыраһың? Да, Дания, бүләктәр менән дөрөҫ ҡуллана белмәйһең икән. Так, тороғоҙ урындарығыҙға. Нимә сәҙәкәй? Ашлайбыҙ! Күҙ алдына килтергеҙ, малай химия дәресендә. Магний, калий, о, һаумыһыҙ, Радий Фаритович, литий, барий. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. 16 ҡыҙ һәм бер малай булған класта 23 февраль байрамы. Илназ, һиңә барыһы ла оҡшаймы? Әйе, әйе, оҡшай. Һыу хаҡына киттем. Ғәфү ит. Карина, минең эшемде эшләнеңме? Әйе, әйе, эшлә. Һин ысынлап та беҙҙең класта ҡалаһыңмы? Әйе, ҡалам. Миңә монда бик оҡшай. Оҙаҡламай 8 март етә. Эй, берәй нәмә уйлармы әле? Күҙ алдына килтерегеҙ, Сибай ҡалаһы ОБЖ дәресенең уҡытыусыһы. Ғәфү итегеҙ. Килтерҙегеҙме? Әйе, килтерҙек. Бына. Рәсилә, бир бында. Бына. Рәхмәт. Алла Вафина. Мин эштән китәм. Кәрәкмәй миңә һеҙҙең премияғыҙ. Минең былай ҙа бик яҡшы. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Шул уҡ класс 8 март байрамында. Һәй, Наз, һинең дә ваҡытың килеп еттеме? Әйе, әйе, байрам менән, ҡыҙҙар, байрам менән. Һеҙҙе лә байрам менән, ҡыҙҙар. Хөрмәтле дуҫтар, Мостай Кәрим беҙгә түп-түңәрәк ер ҡалдырған, Сатнамаға ҡояш ҡалдырған. Әйҙәгеҙ, ошо ерҙе, ошо донъяны ҡәҙерләп йәшәйек. Һеҙҙең алдығыҙҙа Сәпәкәй КВН командаһы булды. Ҙур рәхмәт.